Изенер кемкер ше полукерегне, ам гетема, ну минул собра тема прилле, блок тар интернет я ам гетема, мандах булар, нима керек, постын блогин идершин ютуб теж, захайды киргилер керек, па захайды халынсба, инг бурнадам, телефон пыльстыг я, мандах телефон прайзнан пар, смартфон минул, Мейзу хайды до фирмы, меня на шахсда в Виндемс, там шок тезы, ну, чем она хайды до фирмы, пар я Мейзу. Сикс, ядролог тушилер я, Сикс оперативка. И лучит кезе. Она, анда минум, он алта гигабайт урн, по кереглер позавейце, она артистага минчогал, он алта гигабайт, ну и позы, смартфон, да хайды не мотор. Керек болырсы, заходик программа жақтарында үйнетін приложение бар. Мұндық керегілерді басшын. Я, аның керегілердің хостер алызы. Керек болыр, мұндық микрофон. Мұндық немес микрофончық менің бір, я, шоқтынығы. Микрофонның естігін нуға аниме, ипті сулы спазыл бенже, а микрофон жоқ пырай немелерді пас был, а шарир пузы телефон пасе. Кутырм я мен мэнда урома да тушем я. Машин лар мэнда кичелер улыр нема. А мин чоқтан чем. Кызы уны мэнда тулдыры исти. Анар микрофонын тоғынзы ол мағат. Пазы. Микрофоны пасқа керек. Телефон ақызы мен аны тушем табырлық алыйбы. Селфи палка тушелер аны. Я, ну, прежде всего, телефон тут чем мандах. Телефон тут хзы герек. Я. О, технически не мэлэр дангалзы. Ну, телефон тут хзы. Че, уртамах типин, хайдите. Блютусты галзы, мин блютусты гюнет налгам. Блютусты гну нумы замагат. А мэнде холдан гюнет телефон зар тахтнага герек шоул. Кнопка жагапар, я пасту, она сурсы, мы тут тапарды. Блютуз там по Тудынжағы ше ходить пищу сили галтыш салковыгами на налгам был я. Ну телефон опазы пулганы кызнын пулганы фирмынын пузыни анды он бірже он же мун телефонын албылыға шарир ол сикс он ядролог тушелер я пингу тусты. Ну пазы тирглерді басқануыма керек пазынынды пазда артық немімді керек шығыл. Тут пілістік программалардың алзы YouTube канал пустың аккаунтын аз болағы керек анды хайдеде. Аккаунт азықшысы анды керек почта gmail.com андачы. gmail.com я. Анды ол почтын аз болзар сірді анды YouTube-тың канал аның хозы. Бұлыр анды көздігілер хостеры пілтістік хайдар хайди парық анды пара жерді стрелкалар бар я. Канал аз бұзғыса, да, барақ керек, ну, президентің анды пілболыға жерді. Пілбенші сіңер паршезер ютуб сара хайди постың канал аз бұлығы ұрсылының пасезер я ютуб серге шоқ төбір. Анды кізілер бар, олар сабыра шоқ төпшелер. Күп сұрғылар ұнан тұшелер, яны табырзар. Ну и пазы шықы керек. Ну шықы ол уже ақша сатылыш күнімен емес. Смартфон ақша зат болуға шәрел, микрофон ақша зат болуға шәрел, приложениялар тихе кетшелдер, я. Ну, смартфон тұтқызы, селфи палка тұшелер, ақша зат болуға шәрел, күф немес ақша, шешқыны, ақша сат болбыз. Ол сат болбыз неме, шықыны, шықызы жоқ дізден, ненже де ақшының, алақтырнары, я, ау, итпіс аны, ол ақшыға да итпіс аны. Итпіс кезеге, шух, идер кезеге бір жоқ. Тадырлар мен андай. Нема бір шух бар. Вот, ходи тайги. А шылқы дені неме дені ол? Шылқы. Нуға, кіздің кемінді шылқызы бар, а кемінді жоқ. Ол мен жоқ деп шым блок етчем шылқы. Шылқылар көп кіздің. Ходи бір кіздің блок етчем шылқызы жоқ ол. А пасқан мегі шылқызы бар. Ол аймақ мұндайлар мұндай я. Кіздің керексін стері қостыра. Блок етчен шылқының хам ұңдайларын. Шоқты пергі сақычым. Ең бұрыны да. Кізі үсіше. Үсіше Бразарының